Шупашкар епархийӗ кӑҫал 75 ҫул тултарчӗ. Турӑ амӑшне чиркӗве илсе кӗнӗ ятпа Шупашкарта собор никӗсленнӗренпе вара 370 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑмсене Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти йӗркелесе паллӑ турӗҫ. Роза Деменцова журналист Чӑваш митрополийӗн пуҫлӑхӗпе Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Савватийпе тӗл пулса ҫавра ҫулти ӗҫсем пирки калаҫрӗ. Юбилейпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Шупашкарпа Чӑваш епархийӗ 75 ҫул Турра пӑхӑнса халӑхшӑн ӗҫленӗ ҫул-йӗр ятпа уҫӑлнӑ куравран пуҫланнӑ. Ҫавӑн пекех митрополит наука-практика конференцийӗ ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Унта тухса калаҫакансем Чӑваш ҫӗрӗнче православи мӗнле аталаннине тишкернӗ, чиркӳ ӗҫне сумлӑ тӳпе хывнӑ паллӑ священниксене аса илнӗ. Чӑваш мӑнастирсене, чӑваш чиркӳсене, чӑваш прихочӗсене аса илсе питӗ нумай докладсем пулчӗҫ. Савватий митрополит конференци материалӗсене тӗпе хурса епархи историйӗн кӗнекине кӑларма шутланине те каларӗ. Чӑвашла куҫарнӑ тӗн литературине республикӑра ҫителӗклӗ кӑлараҫҫӗ, анчах та вӗсемпе усӑ куракансен йышӗ чакса пынишӗн пӑшӑрханать митрополи пуҫлӑхӗ. Приходсем тӑрӑх ҫӳренӗ тӑрӑх сисетӗп, Чиркӳсенче, приходсенче, особенно чӑваш, чӑваш приходсенче, ялсенче ачасем, ҫамрӑксем питӗ нумай. Анчах та ҫав ҫамрӑк ачасем нумайӑшӗ ялта пурӑннӑ чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Тепӗр пӑшӑрхантаракан пулӑм вӑл чиркӳсенче ӗҫлекен пачӑшкӑсенчен чылайӑшӗ чӑвашла пӗлменни. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе кӑҫал Шупашкарти чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центрта священниксене чӑваш чӗлхине вӗрентме пуҫланӑ. Савватий владыка ку тӗнчерен куҫса кайнӑ Варнава митрополитӑн Чӑваш ҫӗрӗнчи пархатарлӑ ӗҫне-хӗлне пысӑка хурса хаклать. Шупашкарти пӗр урама унӑн ятне пама сӗнет. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Павел Ритков.